Sut ddigwyddodd hyn i gyd? Mae tannau ysbwriel yn beryglus a gallen cael eu cynnau gan ddim ond ychydig o fagiau yn y stryd. Gallen cael eu cychwyn drwy dipio anghyfreithlon, gan achosi tunelli o ysbwriel i'w gadael ar ein strydoedd ac yn ein cefn gwlad, ac allai fod yn danwydd i dannau. Gallai hyn oll gael ei chychwyn gyda'r bag ysbwriel ychwanegol ar angofiwch ei roi allan mewn pryd, gan adael y cyfrifoldeb i rywun arall. Heb ei gweld, heb ei chofio. Llynedd, cafwyd bron i 4,000 o dannau sbwriel tebyg ar draws Cymru, sef tua 10 y dydd. A gyda chymaint o straen ar amser ac adnoddau, gall hyn olygu bod y gwasanaeth tân yn methu cyrraedd digwyddiadau brys, lle mae bywydau mewn perygl. Heb feddwl, gallwch chi roi cyfle i rywun gychwyn tân a allai dedeulu, gan beryglu eiddo, achosi anafiadau, neu hyd yn oed farwolaeth. Felly byddwch yn gyfrifol, peidiwch roi tannoedd ar y tân.